Mavyete. Kuzangodukira kuti gwengwe. No warning itu. No warning. Ndikuja sukari. Nangojoka mene kujimu. Nde mene ndikavali. Fast acting carbs. Ndenga tumanyamula zisulo. Ukamaliza chisulo chija. Umafuna kuja ntochi. Yeah. Fast acting carbs. Kama fika ni mavyete. Fika ni vizoka mbirana. Pachisande. Ena anu mujokela machali chimbene mulelo. Ena anu munachapa mwayanika. Konzekela nchito mawa. Ena anu matsila kubwetekani. Konse kama muli kutabwela. Maza Facebook ye. Kuti muonesese kusiyana kwa mapeji wose. Amene pa Facebook ababa. Muona kuti yatu hii ili ni ma live videos. Ande ma live videos aife. Sali ngata anthu ena omango bwera aba kumakamba nkhani za ukunduku. Chifukwa mapeji wose wa ndongo kamba nkhani za ukunduku. Wakuti wapanga chakuti, wakuti wapangila chakuti, ku America, ku France, kuchani, kumango panga ripoti chani, nkhani za ukunduku. Koma simu za peza, atabwera kwa hapa, ndikukhala pansi ndikuuza ni chanzeru, chote mungapindule. Palibe. Ndikuti ndikunokoka, koma nomu kamaona, amafuna zidi kama level amozi. Iwo akazuka mamawa, amakhala kukamba anthu. Wakuti wapanga zakuti, wakuti akata kunyengana ndi wakuti tu akuti zakuti tu ujeni mwakuti asitu ndi muonesese mapeji ndo toseto maonera anthu akamakhala palibe mena mabwera apo apa kuzakhala pasi apa ndikumapanga nanu nkhani za zomwe zimakupanga na affect day to day kumathandiza na nzeru ulibe page mene koma mukabwera apa basi maona ngati kuti mapeji awo ndofanana page ndi yose ndi page ina iliyonse muzizo zimenezo chifukwa kumavyete kuno tinayamba zinthu zondife. Mene linkamba ma lives kunalibe live ndi live imodzi yomwe. Koma malawi kukopera anathamanga. Nawo kamba kopera tamva JB akubwera pa Facebook mabanga ma live. Tiyambe banga ti ma podcast namba ruka muti. Namba ruka malawi. Koma ma podcast tosewa baliba mene mabwera apa. Kumakuthandizani personal issues, making you grow, giving you the game. De page osamayitengera zibwana. Osamayitengera zibwana. Ndinabwera apa kwauza a president kunena kuti ine ndifuna ndigwina ni chito chonchi. Ayi wabanji unabwera pa Facebook. Zima opinion imbuwe. Neo mazo anthu akamakamba zaine. Ineyo zimanduza zambiri zanthu amene wakamba zaine. Amene imakuti wembase kwa chadi because inuyo you small minded people. Ndiye maona ngati aliyense ndi small minded. Mundu kakala chitsiru tu maona ngati aliyense ni chitsiru. Suzo. Mundu kakali kuti iweyo suzi basa ulemu. Su basa ulemu santhu hena because maona ngati kuti iweyo mmene sumazi basa ulemu aliyense nja chimodzimodzi. Nentha zambiri mukamayankhula papa zimanduza zambiri pomwe muli niwe muntu mwana. That's why ineyo I thrive. Because in negativity yanu yo sima ndipanga kundonesa zinthu zina za ineyo. I know myself. I am full aware of my capabilities. I know what I can do. You know, so when you sit down kwamba kumakamba zaine zimangondionesa kuti inuwe muli pati moyo. Ine sima ndipeza wamba ndi anthu. I'm comfortable with myself. I never chase people. I attract people. People are drawn to me. I don't run for people. Ngati nabwera papa kumakuza nikuti a president apangeza kuza kuti sinali ujeni tu manager kuti kulamulo tu kuti ndikulamula to I ineyo I can do for myself. But I want to do for others.
anenena kuti ola beto JB sindingapase zizi moyo wanga upitirira bwino because I can do myself, I'm good by myself. Moyo wanga upitirira bobo ina mafuna kukuthandizana nabula ba Facebook hapa because I don't have any communication with APM. That's why IPM usinamba ndi bila phone kulena kuti wina kulena kuti muyankhula nawo ayi. That's why mabula pati pa Facebook hapa because chete sausa nyama. A closed mouth don't get fed. It is a crying baby that gets the milk. It is the squeaky tire that gets the grease. You know? So, I'm a great person. That's why I see greatness in other people. And I'm not jealous of nobody. I'm not jealous of Fredekis for being a MP. Matter of fact, I'm proud. I'm not jealous of APM being the president. I was rooting for him. So I'm going to be jealous here. Ndemo kama ndonesera jealous zima ndonesa kuti ino ndolephera. Chifukwa anthu omakupanga zinthu bazuka baze bona lebenda yobanga jealous. Akabakira munthu jealous yani munthu zikumuyendera. Ine zindikundiyendera mulungu andidalisa kale. Ndimangofuna kuti ndikuthandizeni ine because kunoko ndakhala kunoko zaka. Ndili zinthu zokuti ndingate kuthandiza kupindulira Malawi. Basi that's what I mean. Also the fact kuti hati najia. Kodi ineyo najia. Nimajaza DPP. Moyo wanga usiwe uchokera bado mpana kufika pano. Namba ndalama za boma ine ayitu. Nde mukabanena kuti ngati German ngati kuti ine ndinzana kuti ndimakhala ku Malawi timavutika mandiona maini muja ndikukutika ndikukhala pa zuwa ndikuvutika ndine majia chifukwa ndikulephera kudya ndikulephera kukhala ndikufuna kukhala ndikufuna mukundionesera ineyo kuti inuyo ndipo muli ndi anthu ovutika ine mindset imeneyo ndilibe ine mene nkajemerera APM sininkajia nimadya zanga nimapanga zanga kunoko. I'm successful in life. I'm successful. I can do for myself. All I wanted to do was to help people. So don't make it look like for survival. It's okay. If you don't see the potential in me, move on. Move on. Koma mafuta kama bwera. Osamabwera kwa JB. Mafuta kama JD, osamabwera kwa JB. Musieni faka akafuna sokuthandiza niso ndivuto ine yose ndamenda bwako ababasha la kuti ndikusowa kokhala mthandize ndikusowa ine ni mathandiza anthu nimalipirira anthu mafizi ku Malawi nimathandiza anthu osauka ndikakhala mulungu wadalisa pena pake nimapanga zinthu nimathandiza sinamenda mpemba munthu nakuti sey ndikupanga izi ndilipire Mazo akola kumene no sumadziwere kunaka kwa ize ne kuimba phone kuimbira phone a DB bila DBB nanthandiza ndike nakake nakatumiza ndrama bwino so ndi easy. Why? Because amafuna jani amafuna ndrama munthu ine sindikufuna ndrama ine tazi ndinalo ndrama zanga ndi moyo chuma changa ndi tazi mene mukundioneramu ndrama mukandipasa ndrama zingati inuyo mene mukundionera mungandigwenda mazingati no tipase nimpata titumikire Malawi koma ngati mukola ngati kuti ineyo simungandigwise chito zabwino ndete ndisatengereni kuntoso kumona ngati menda telemu ndikuti ndikudandaula ndikuifunisisa ntchito ndinajia ndinatani ine mukundionesera kuti inuyo ndi mmene muliri moyo mwanu kamakhala simungathandize munthuyi simungafune ife tumphamvu zitu timazifunira kuti tikuthandizire ninu ndikhale position yokuti nanuso mutani mukhale pabwino basi koma zambiri amene amatukwana amene amatera ino sindine ndikulipira tu misonkho yitu sindine ndikusowa tu ujeni ma opportunities mmoyo tu olukisowa forex ine makhala kuno $US ndinayo. I'm good. Tisambe kuona ngale kuti ine nabwerera papa kuti ndikufuna ntchito ndasimidwa ine ndizanga ndi mapanga moyo mwanga zimwe ndinazo zimwe ndikwanira ndiye anthu amangokhala comfortable kumamuona munthu akungokhala nothing
iweyo kusabwera paziko lapasi kuzauza anthu kuti you demand this, you demand this, you demand that. Anthu zambodana nawe. Chifukwa anthu amafuna kumakuona iweyo ulibe kena kalikonse. They are comfortable. Chifukwa mmene momo ndi momwe angakukontrolere. Azibwera pale pajazida ampasi ni JB wili. Mtabwera mtakhala. Tandiuze mpanga ukuthi bwanji kodi bwana ine mudziwa chani ine ndikuvutika ndikukhala kujeni nyumba yodontha bani kuna ncholi namakuti mwakuti ndizi kumandiyendera mpanga enda ule mpanga unajia takwita kahanza apa iya ife ndo zimina patoka pabe mena ngati control timaja zathu timapanga zathu ndiye ndikamabwera apa tisamati tizolowerane sitimakhala m'malaini limodzi ndikukuzani ine kumala ndachoka 15 years ago. Mapanga zina nimaona zina. Ndine mundu wina siye mwewe javene munkandola ndikuyende. Njakumolanga liti basi. Mfana kenye tu abaje mangobwera kusipanga tone down. Kuti titani timvesesane. Ndene matsika pasi. Kuti mundimvesese. Koma kuti ndikhale mwa element yanga sitimvesesana. Sitingavesesana. Ndiye nisamone kisimu ndikamazisisa. Kumabwera apa kuti mundimvesese. Kumakhala vision ya mundu yomwe inuyo mmayimvesesa. Chifukwa vision yomwe ndine simungamvesese. I have to dumb myself down. I have to dim myself to deal with you. I have to come down to your level kuti mundimvese. Ndiye musamane ngati tili limozi zitapwimo. Mola mavuto mukamakhala ma filling station yo sauna gas ine simakhandili kuti simakhandili kumeneko. Kuno gas alipo. Waona zitu zikabadula kumeneko ine simakhandili kuti ndili kumeneko komano chisoni kino ndikuona ngati kuno mukuchilinga no for granted. Kumakhala ndi munthu okuti amakuganizirani kumagombera chisoni, you are taking it for granted because mukuona ngati kuti kulipo alipo anthu ambiri amene amakukondani inu amene amakuganizirani. Muona ngati kuti ino mwe ndi anthu. One day anthu amene maona ngati zisilu zakasachoka choka mpomo muzoona kuti kani ndiye khauja kapena ndokhaja awawa amene amatiganizira. It's gonna be too late. Ife kuti tingwangana kumbali, tingati kungwangana kumbali tu. Koma because ndikuonesa interest, musachione ngati imene ndi weakness yayi. Si weakness imene. Use it to advantage. Muli ndi munthu amakukonda. Nivesesa. Musaona ngati kuti ine ndikamabwera papa I'm scheming. Ndatenga ndalama za ndani. Kuno kuli amalawi yembwe kuno. Mina ndapita kunyumba kwa munthu. Ndikumapempha ndikumakhala ndi anthu kwekwene. Mandiona mala wanu mapita. Ndili kama kumala pa Facebook apa masona ngati kuti basi amene iyi ndikwina kaloko mandolera kuti kumalawi mukandibisita kuti. Ndemba yankhula ngati tilili mmozi mzipira lamu. Tilili mmozi mapotholo mu tilili mmozi minkolokosano. Tilili mmozi muzidi basa bwe. Kunoko sikwa social influencer ngati anthu ena iya kunoko ndi kampo ina. Nimaona ngati kuti kwambiri ino mulibe ulemu. Sumaona kuti awana anthu ena. Maona ngati ndine size yanu, mumayankhula ngati size yanu. Ine ngati ndimayankhula ndi president. Mayankhula ndi minister. Mayankhula ndi anthu akulu uziko mene mumu. Bwanji simapereka we. Maona ngati ndine size yanu. Moyo wana anthu sulosindika because mmanyoza kwambiri anthu odanga kuthandizeni. Muli ndi chisimo chizolowezi chonyoza anthu okuti ane ma intentions zabwino pa ino. Ndiye mabanga piece off anthu ofunikira. Mabanga piece off anthu oda mafuna kuulani akuthandizeni. Anthu amangokusiyani no muzivutika no basi. Zisiyeni zimenezi. Zizivutika. Ine nabola ine ndi ananga tili bow. Sina nabola kama ndiona ndi pa Facebook ndikunjoya sawe zimenezo. Kuli anthu ena ake abwino. Anthu akuti akufuna anthu ngati ife tisayimirira. Anthu ngati ife tisayankhulira. Anthu ameneyo they are innocent. I like to help the innocent, the less privileged, the orphans, the widows, the poor. That's my calling. Nenga disumaji so metodana ngandadi ndamene wo so kuti amene akufuna ndrama zamvuta akufuna amajia ene ndikakhala German ine ndikonikira ndikakhala German ine ino mungapangizani mapangene ino mungakhale nayo muni nditrakere kuti ngade ine kumalayo nachoka kumauja 15 years ago kompana pano bazeli bali mafana mata
ndi mmachepesa kumayankhula icho tukwana ngati kuti ndi size yanu. Ine si size yanu iyi. Univesesa. Ine si size yanu. Sinimacheza nanu, simumaneona, sinamabwera makwanu, sinimakhalano pansi kumwa mwana womuwa, sinamita panga ndi mdeta ndisiyeni. Ndisiyeni ife tili malevo ena. Tili malevo ena. Osati zene mukupanga abazi zikhala ngati kuti ni nkhani yokuti basi li mmalayi muhe akusakasaka ntchito. Mungandire ntchito inu. Ine mafuna kuthandiza anthu. Osati kuti zanu zizolowerana apa. Sipo yeneyo sinzanu iyi. Sinzanu, si size yanu. Ndikuzile ndino manda achievers. Babili mukupanga. Mango namizana kuona ziko limene mukunena kuti ziko kuliona mwene anthu anzeruwo. Anthu anzeruwo ositamawo kuti asana ndi chisiru kwaona mina kukhalira. Ma ambition anu ndamene wa anthu anzeru. Ine ndi chisiru. Ma standard anu ndamene wawa. Ife kudika mmene mu ma standard anu zasintha. Tisa kuchita ni elevate. Chifukwa ife sitili pano kupanga mpacify Malawi. No. Tili pano kuti Malawi atani atukuke. In order to do that, simabwera monyengerera ya. Simunga tukule Malawi monyengerera ya. Ndefe nyanga sitima nyengerera. Because mentality mene yo ndime ikobangisa Malawi azingokhala pati live with level yemo mpaka napano pa tukambira na besa chimanga. Muzafa chani because ati Malawi ni standard. Malawi ni standard yani yule pachimalawi. Taibangeni rate against the maziko la pansi muone ma standard lume how low they are. Sama kuti pachimalawi. Ati kuyesisa pachimalawi. Sono pachimalawi ba tipa pangeni rate ndi mayiko ena on a global scale. Muona kuti Malawi kulephera. Muzafa my standard atu ndalo. Ndiye in order to do that we have to raise our standard. Osama kuti pachimalawi. Dziko la pansi lilipati. Ifeyo tilipati. Ma Chinese are bad. If it bad. No, we have to also do the pachimalawi say. Abuyesesa. Basi kumonkhano ndidi ma standard ndina kuti basi ubasi na bola unika nyumba kama lata basi na bola iweyo ukungu wagula ka bread basi wa mati siku limene no place God na bola iweyo basi uli ine na bola God wants you to flourish. God wants you to flourish and live better lives and better standards. Ndiye akabwera anthu ofuna kuthandizani recognize chimenecho and work with those people. Osama kuti otukwana kumojo secho tukuthandizani nzeru. Mukhale moyo otukuka. Ma standard anu ali low. Mukulephera paziko lapasi pano. Ngati wina kama kuna mizani kuti ino mmakwana akunama. If tikulephera za Malawi, let's accept it. Ma standard tusali bwino. Mene kukhalira kukhala ngati zenyama. Tieni tisidukule tisikhala stand ya moyo wina wake basi kama ya mwene ane nabola nsima si campaign imakhala nsima campaign imakhala iya kuno banthu ukambira za healthcare akukambira za mbiri akumapita kumwezi akumapanga breakthrough ma research a cancer chani kucha za mbiri mbwe paziko la pansi pano mayiko kumapanga amene wanda zungu ma Africans anzatuta kuti posatu. Mentality ya Malawi. Mwaona jinkala sinimapita batali timaponderezana because ifeo timaona ngali kuti basi opportunity chakakuta. Koma there's a lot too much for everybody. Nimaguzani ndrama zilipo zambi zochuka. Sikuti ndrama zikuta, ma opportunity sakuta, ma opportunity ni ngambwi. Mwole ndio samone ngati kuti just because wina wake wapasida chinto kuti opportunity yatha amene akampasa kuti iya so much singazikwanise ntchito zambiri zopanga ndama zambiri koma Malawi takaona ngaziko kanu kacho kumvesa chisoni itu in 15 years sinaponde koma tikukhala bwino tanziso chimodzimodzi kunana naso kusala lanso basi bati masiku kumadani life goes on. Life goes on sasa kuti Malawi makuti iya iweyo ngati ukuona kuti iweyo can be a better version of you ku Switzerland, go to Switzerland. Iweyo ngati ukuona ngati kuti iwe new version yako yabwino you can be your best is in New Zealand, go in New Zealand. That's why tikufuna kuti Malawi azamba kukwatira ndani kumakwatira ndani ena because imene jayo yamabwelesa chani yamabwelesa so prosperity pa malo because malo muja muzibwera anthu ofunikira. Asikana ku Malawi azikwatira so ndanthu akunja
zibwera ma opportunities osanguti basa zingukulukutika mmaye momwemo ati atumbuka amakotana okhaokha alomwe amakotana okhaokha asena amakotana okhaokha anthu kumangovutika mwene mami kumango iwewe ngati uli munthu kuti iwe ulimeko chako nsena ndapena kugizana naye tengani nsena uchi kakobala nkado ku Mozambique kwina ukabwina kuti iwe utengani nkado ku Mozambique tengani Nigeria niyo osati kuti inakazi kunamiza kuti basi mzingokhala mai mzingokhala pa Chimalawi mastandi akali low pangani zina there's a lot of ways we can branch out. Is one of them is marriage, through marriage. I encourage you people to go outside akuma kapeza munthu wa Zambia wa Tanzania wa Uganda Burundi tenga ndi kuti alipo anthu ambiri ku Malawi kuja manyozedwa akazi panopo ali ma Norway ali ma UK mzungwini akanatenga moyo wao nasintha akupita kwenye kuja akuthandiza yani family yake yonse zungujaso amakondaso ana ake apati uwapezacha kwabwesesa kuti ku UK kwaika masukulu zinzokuti maisanga pange nde mukamakhala pa Chimalawi mona ngati basi ziko basi pano ndi maistandard mukulephera muzisona ngati kuti ine munthu apaziko basi pano kuli kose Mulungu angakuponye ndi ngakhale ndi kuti nabola munthu moyo nabola mukukhala ndi thanzi chonchi survive mukudya moyo sikungoona nthaka yomona badwira ayi moyo sikumangoona anthu kuti akumuzikwana iwe ngatokhala munthu wakuchitipa uko uzikati uli kuti kutasha makhala bwino osamaopa yayi pack your bags nthawi zina munthu amafuna kuchoka koma muli kuchoka wena sama kulemeza kuti makhale konkuno basi one day ino ngati mapeza mwayi tulukani muzikaona mphepo zina ine makukumbira ni chisoni ine nimona mphepo zina nanuso kaone mphepo zina osangoti Malawi kungokakamira mumunja mukulukutika palibe mwana kozi nkhade wawo nduti omwewo chinso mudapange achikoka akuponderezani kumakhala ndoderaje sibo choka vakuna kwake asiye amene akupanga bo asipanga bo bati because iwo environment imeneyo ndiyo ili conducive kwa iwo usizikakamize kumwana ngati just because ena akenda billionaire kuti iwo zakhala billionaire ayi iwo billionaire wao wayanjira bati iwe sokaone zina ukona mabujudi ne zina paziko lina pama ndosa makhala munthu hotel mafera munthu akuti tribe kumafera kuti ndine nchewa kumafera kuti ndine ntumbuka kumafera ngati kuti kumafera mbendera ya dziko lina lake iweyo tipanga zokuzikuthandize ndani iweyo ndipo kamaziona uziona ngati kuti iweyo unayikidwa pa dziko lapansi osati unayikidwa kwa Malawi ukamaziona kuti unayikidwa pa dziko lapansi usaona kuti pena paliponse ndipako Mulungu sanalembe malire Mulungu sindi amene anayika malire kunena kuti kundikumandi malire ake ndoyika anthu ndiye ukamaziona so kwambiri kumaziona kwambiri so ujeni kumaziona pena pamalo pamozi ukulakwisa paliponse ndipako chifukwa iwe ni mwana wa Mulungu yo ndamene anenga chani ziko lapansi pano anakuyika kuti uza ukhalepo chinkana matona fatiriku by compulsory America by compulsory chifukwa timaziwa kuti paliponse pomwe taponda ndipatu ife sitimazona ngati kuti ndife asena hayi ife timazona ngati ndife earthling tili pa ziko lapansi ku Japan tingati kukakhala ku China tingati kukakhala kuna ulikonse tingati kukakhala ndiye kwambiri so Malawi makonda kufera kwambiri Malawi because sumabanga travel maona ngati moyo ndika nebadukano komweko moyo ndipa Shabini ipo moyo basi ndi town pa Blue Elephant because that's the only thing you see. But once you start to travel, you start to see that the world got so much to offer. So many opportunities. Moyo siga lilo ungakukaja kamnaka blanta kukaja. Moyo ndi Zimbabwe so kuli Harare, kuli Joburg, kuli Dubai, kuli China, kuli Shanghai, kuli Hong Kong, kuli Indonesia, kuli America. Ni mambiri mopita ndi zambiri zopanga ndi osamalola nantanthina nake tizikupanga ni konfaini kumakhala moyo kuti si wanu ati kufera mbendera ati kufera dziko ati kufera malo ati kufera mtundu do what is good for you muzungu kwatilana basi okha nokha
iwe ngati wapeza munthu wa ku India utakukufira tenga ndi mu Indian mucha because imene kujako ndi kumota pange prosper iweyo Wende wena akasama kuna mizi kuti bazopa pano pomwe limited ku dziko ayi inu mfumu yanu ni mulungu. You are unlimited, you're gifted. Everywhere you go, you're gonna prosper. Everywhere you are, you're gonna prosper. That's why Joseph was prosperous in the pit, was prosperous in the house of who? Potiphar was prosperous even in the prison, was prosperous even as what the governor. So no matter where you are, you are gonna be prosperous. Even in prison, usakhala captain. Muti, don't worry and confine yourself in one place. Spread your wings. Malawi, you're not just a Malawian. You belong to the whole world. You are needed somewhere. Somewhere you can change somebody's life. Somewhere people can appreciate you. Somewhere you can be somebody.